Tsali khu 85, 85. Tsali khu 104, 104. Tsali khu 217, 217. Jihova di ba, seyieko bu puo peleliecie. Puoe cherubnie donu di ba, kijü bu rünietalie. Jihovae Zion nu zha ba, mu puo seyie peteko mho rükrie we. Uko bu n za kezha mu u ngo kecüu tsheliecie. Jisu Khrista a rhakelieu za nu, kenei se puo rüsuotuo keler pete mu online nunu kepekro keba pete zelieya we. Tsiedo kerüsuo kehou nu Niepuu ketho kerhei die se vor uko ze kezashüketuo uko kepethapfü Enoli Viphretuonuo Sorhie, Associate Pastor. Tsali nu uko tashüketuonie, Eli Rükuosanuo Kerhuo mu Eno Jiesekhriatuo Khromo. Uko therie nu pete keze mechü tsali puo chülietuo. Dieliekevi tsalida nu, tsali khu 296. Puotei khapie tsali krütanie tsüshüya. Tsali khu 296. Ngulieta ro pete keze sie thalie di kelilietuo. Tsie zapu se bu kesieso di share zapu tei se lalietuo. Kethodie kephrü, Eno Lirokovi Suokhrie bu Ketholeshü Keweu nu phrüshü, Eno Neilazetuo Khezhie bu Ketholeshü Kesau nu phrüshü, mu uko pete la theja chashüketuo, Eno Medoselhou Kerüchü deacon. Tsie zapu tei khapie uko tsüshüya. A tsiedo phrüshüketuo liro, Keriekitho 3:1 nunu 7. Keriekitho 3:1 nunu 7. Puo tsügei tsayieu liro, themia krüketa. Siro Ukepenuopfü Jihovae chükeshü khunuo pete donu tinhüu puo do vikuo. Puoe thenupfü ki, Kepenuopfüe n nie ki, n nie tezieu nu si puo si rei tsühie, isü me? Ru thenupfüe tinhüu ki, Tezieu nu siboko si hie tsülie vi, derei tezie mecuo nu keba sibou si tsülie lho. Ukepenuopfüe hienie ki, N nie bu tezie mecuo nu siu si tsülie lho, süu bie rei lie lho, süu tsü morei bie liro n nie siata zotuo sishülie. Derei tinhüu sie thenupfü ki, N nie siatalie lho, Ukepenuopfüe n nie süu tsükelie sie mhirholie, mu Ukepenuopfü mhie di kevi mu kesuo sitaketuo sikecü la sikeshü zo si. Siro thenupfüe sibou zivi mu puo si tsüvi ketuo ngushü, mu süu tsü ro mhasilieketuo sidi menguta. Sidi puo nhasiu rie tsülie, mu huopie puo ze ketuo puo nupfu rei tsüshü, ru puo rei tsülie. Sitse unie kenienie mhi mhirho parta, ru unie methuo keba silie. Sitse unie chiedenyü terhü kemalie di pie unie pfhenei chülie. Tsüketso. A Ketholeshü phrüshüketuo, Ketholeshü Kesau nu, Romiako thuthe 12, khusokhu 9 nunu 21. Romiako thuthe 12, khusokhu 9 nunu 21. Puo tsügei diecau Khristamia ketho zasi. Kethera mo di mia khrielie, mha kesuo rütsielie, mha keviu rüyalie, siezedzürie huoniehuo khrie kezhatuoi huoniehuo khrie philie, huoniehuo rhurie nyü kekielie. Nie sürhei bu thachüta hie, nie nu leme balie, Niepuu lie chü ba zolie, nie siedze lepie nie nei sie ba zolie, kemezhie kecü ki rei sügie sühielie, chasi balie, kemesako tsopfhü va philie, mia peso nyü sieliecie. Japie nie pechü penyüyakezhako tsülie, mia rüse monyü japie mia tsülie. U neiyakezhamia ze nie neilie, krayakezhamia ze kralie, huoniehuo ze kenourhelie. Kezha nu pfüta mo di mia mia rei ze kekrotholie. Nie thuo nie se mhasi kuota hie. Mia mha kesuo puo chüshü rei mia gei sükemhie chü la hie. Mia mhodzü nu vi kecüu u rhie chü di chülie. Nie chülie kevi chie mia pete ze kezevi di lhou balie. A khrieko, mia gei nie khepu hie zo di pie Ukepenuopfü nupfhüu tsatie shüwalie. Kekreilamonyü süu dze thupie kezhü khepu sü a mese, a thuo süu chüwatuo, Niepuu we siya. Sikecü monyü, n ngumvümia merü tuo ro puo va chüshülie, terhü tuo ro mha pie puo die shücie. No sishü ro, mizhü ketu chüpie puo tsü gei pfhekeshü mhie zotuo. Mha kesuo bu n ki kuolie hie, mha kevi se kesuou penyüliecie. Süketso. Niepuu theja chatuo we, peteko kenou rhei di Niepuu theja merü balie. Hei kemesa kerhei Niepuu Jihova, kekuotho puo mha peteko se keba Niepuu, thie kijüu n rüsuo zhü, Niepuu hieko rei süsü ze di, n rüsuotuo di n mhodzü nu ler we. No puotei kevi haikecü pie hieko tsüshü, themia haco ha thede puo bu vi sorho di n mhodzü nu vor, n pfhü vor, n mengu, n theja mengu di n phi nu vorkecü haha la n tshe we. Kerhei thejau pie n mhodzü nu keler peteko tsüshücie, a Niepuu. Hei kemesa puo, noe n medo kezha nunu, n kehou hauha chüpie, kehou kezha puo chü, kro di kehou puo chüshü, hieko mia kekra n mhodzü nu vor ba we, derei süde kenie kezie rei vorlie mo Niepuu, hieko süko la rei chaya. No n Ruopfüu bu süko sürei nu chü kemezhieshü, uko nu chü kemecashücie, n pfhü nyükecü, n mengukecü, n theja mengukecü theja pie uko tsücie. Puoteiu we penuota zo di no, hei n die nu hieko ki va kekra pushü, a mhai vortuo isü, Niepuu, a kerügumia mhie di n ki vortuo isü, no puoteiu silie lheru isü ru, Niepuu hieko bu vo ba di n va jowa hiecie, Niepuu no hei zapuzayie chü di vorkecü zo puo nunu mha peteko kreitaketuo hieko ki pushü mu, hieko bu hieko ruopfü dodzü pfü di süsü pfhe mu merü baliecie. No n kehou, Khedi kehou hauha bu, hei Niepuu n zayie chü baliecie, n zhapu chü ba zoliecie. Hieko tsiedo n rüsuo voketuo nu zo shierei, Niepuu n kituopfü, hieko pastor Viphretuonuo ketho kerhei die se vor di n kehou rüchüshütuo ze Niepuu, no puo khro phishücie. Puo bu Niepuu n kinu kekuo ngukelie, kesikele kepele ngukelie se di, n kuonuoko va chüshüliecie. Noe n liethomiako bu, hei n kuonuoko si menuolie mu süko rüguolie, süko va chüshülie nu di no uko ki pushü ru, Niepuu, n die süsü bu puo kelhou geinu n kehou chü kethepfushücie. Hei Niepuu, part kekreikecü lie di n zhapu chütuo di dodzü se kevor peteko rei khroshücie. Niepuu mia puo bu rei program puo te mu idi ketheza ketherawa hiecie, n theja tesüpie n kehou tsükelie zhapu chü phreliecie. Niepuu siro, n mhodzü nu keler peteko rei khroshü, hieko ngumezhieshücie. Hei kemesa puo, no hieko khrielie khriethor di, hieko bu chü mhie di n rüsuo n zhapu chü ba. Niepuu hieko bu kethera mo zo di n zhapu chü baliecie, no n kedi chü vor kemochie, hieko bu n zhapu chü baliecie. Niepuu thie, kijüu rüli le zhü ro, hei vo hurei, Niepuu Turkeymiako, Syriamiako, nhie nu we, n kepelemia rüna, n kepelemia lhou di, n zapuzayie chü kevor rüna, hakoha Niepuu themia lhou rüzhü shierta di, hei kepelemia pete penyüwa, kepelemia tuo mota di, uko n sa mo rei, u khra mo di lhou ba ru, kepeka, kepechü kemeriekecü uko ki vor di, themia kemezhie phi zhü Niepuu n kehoue süko la rei cha ba we. Hei kemesa puo no, kekuo kere haikecü puo uko ki kevor, haha ze di uko bu n kekuo kezha shiliecie, n kekhrie kezha shiliecie. No Niepuu, no mha pete se kebau kecü uko bu silie, siro no kelakelieu kecü uko bu silie di, n peleliecie, kebako nu chü kemezhieshü chü kemecashü mu, u ngokecü nu uko bu n silie di rüdiliecie. Kijüu thie, me bata zokecü hieko site, Niepuu rüvü rübie zhüte, no ngumezhie di n kepelemia chü pekuoshü mu, n kepelemia lieki haki ketuoko kecha gei ja shücie, a Niepuu, hieko Nagaland nu zo shierei rüvü rübie zhüte. A Niepuu, hieko krüta kesa kedatuo di, haikezhü nu, no hie Nagamia rei khroshü mu hieko ngumezhie shücie, kijüu theshü kere hau bu, kepelemia puorei penyü hiecie. Hei, haki puo theshü re kuokecü vor zo shierei, hieko bu n za se di thaliecie. No ruopfü puo bu rei krüta hiecie di, hieko kenou rhe, Nazaret Jisu Khrista za nu Puo Jihova n ki theja hako chashüwe. Amen. Uko cie ketherü di ketho die kephrü chülietuo. Uko cie do phrüketuo Efesako 6:10 nunu 20. Efesako thuthe 6, khusokhu 10 nunu 20. Puo tsügei thupie kebau, Ukepenuopfü rünieko, thela nu Niepuu mu puo kekuo kezha geinu meti thalie. Kekreilamonyü we chüzie ze keperhie monyü mha kekhayakezha kekuo keseko, tsiedo kezei nu ketuo kekuoko mu teikijü nu ketuo kesuo ruopfü kekuoko ze keperhieya. Sidi tha zolie, kethou se nie chiecha nu pha pfülie, mu kemiatho pie merü keya chülie. Hako selie di kepele zhüu chüpfülie, süu se nie terhuo kesuo thecie tu kevor pemhewalie kevi chülietuo. Siro kehouki puorei Ruopfüu nunu nie mezhie melo mu cha balie. Sidi kemesako pete la nie terü chü mu khawa mo di cha balie. A cie süu dieliemia puo chü di thegiro se a pha pfütuo. A bu thepfu di dieliekeviu pukezhüu pushüketuo la a la cha bacie. Uko cie Niepuu za nu mha se keler kengulietatuo. Tsiedo chalie chüshüketuoko, uko deaconko. Uko mha kengukelieko la deacon Kekhoulhou Thie bu se Kepenuopfü thezielietuo. Kepenuopfü thezie shütuo. Kekhrie n chükepfü kemesa kerhei puo Jihova, n kekhrie ngukemezhie n thejako la kethezie khapie n tsüyawe. No puotei pete nu japie n kepelemiako tsü di hieko bu nu mhapuorei nu tsopfhü mo di vor thie tsokelieko la n za tsheya. N za bu nu zapuzayie thetshe therhu pfükelieu chüliecie. Bavüdo hau hanu Kepenuopfü, no hieko khrieyakezha zasi hieko mha ketsa kemere shierei n za nu kengu lashüte. Puotei hau hanu n zapu chükeshü pete mho gei n theja kesa khashü mu hie bu nu mha keduoyo pie n tsükewa haha rübei mo di, hie kelhou haha rei khapie perhei rotho chüpie mhodzü nu shüshükelie, nu le kepele theja pie pete tsüshükelie chücie di, kelakelie Niepuu Jisu za nu mha hako chashüwe. Amen. Tsie kepesi kechü tei khapie uko kehou nu kethu Vizo Votuo kire tsüshüya. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di kepelemia pete kelhou shüyawe. Thenuko krotho mechü kehou kezei zha 23 kehou tuo zhie. Kehou kerieu keba 12 nunu keba 2. Kehou kenieu keba 3 mu hanhie theza 10 tei sa baketuo se di u kehou nu thenuko tsüphrü pete pesishü mu nieko kie shüyawe. Eno Khotuo Rhicha, Associate Pastor. Eno Neishier Liezietsu, Fellowship Assistant. Eno Medoneilie Metsülho, Youth Counsellor. Eno Keyielie Rutsa, Deacon. Eno Kruyie Pienyü, Deacon. Uko tsiedo cü Rosora. Eno Medoneiu Hüsü Rüheja nu zhapu chüte, kepelemiako bu zhapumiako la cha bacie. Vorkezhü zha kecha kehou nu, uko general election kezei zha 27 nhie pebatuo kezhüu la, Ukepenuopfü ki u mezhie melotuo. NBCC puotei kro puo nu, kepelemiako bu kemesa jihia chülie morokesuo nunyü zhapu hako se zhapu chü vor mu kecha nu kekhoya vorzhie. Hako bu puotou chü di election teiu pevolieketuo la mu Khrista kehou, Khrista tsüphrümiako bu puotei hanu Khrista kepele, Khrista kehou vazhü kemo chatha morei thezhoko vacieta molieketuo la kecha nunyü hako se di uko Niepuu ki u mezhie melotuo. Mu kepelemiako bu kecha chü ba di kere vor kecha nu kekhoyacie kecü se di u tsüphrü pete kie shüyawe. Pede tsüphrü chükevor Enoli Viyanuo Rame tsiedo Niepuu dzie nu rülite. Thesie keba puo ki kekhruonie kesetuo. Lietho-u Dr. Rükuovilie Sachü, Pastor, kecha nu kekru va rükra bacie. U kehou pede tsüphrü chükevor Eno Kevisezo Hurie, kezei zha 15 nhie Niepuu dzie nu rülite. Puo kesuo tei nunu vor di puo se nhie ketso u kehoue kecha nu puo kekru rükra mu puo va rükra vorkecü la, kekrue u kehou thezie shü mu kecha nu kekru va rükra sa bacie. Chazou Dieliekevi Hudo, Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor bu ta ze di vo Papso nu Niepuu zhapu chü tuote. Uko kenuonhie la se kitiekinu vortatuo, uko rüve hau la cha bacie. Vorkezhü Niepuu zha du Dr. Rükuovilie Sachü, Pastor, Niepuu die se kezashütuo. Kepelemiako bu kehouchie hau la cha ba di keze vor Niepuu kerüsuo teiu nu keze zhapu chü di theja ngu phrecie kecü se di u tsüphrü pete kieshüya. Niepuu zhadu metsi tsali krütako mu bazha keseko bu tsiedo kehou khakewa sie doyo puo ba di kese secie kecü se di nieko pesishü. Kehou kezhau tsali kemeza huo do kitsatie nu se kepesishüya. Nieko pezie. Uko cie election nu letuo keba candidateko la kecha kechü tei puo balietuo. Mu zapu teiu khapie uko Pastor Dr. Kuvilie Sachü tsüshüya. Therie nu, hakinu u kehou nunyü mu u kehou chatha se di u tsüphrümiako ki chakeshü die kro puo se di kezashü perietuo. Voketa teiko nu election teiu nunu u themia donu kezekesuo kekra pesiewaya. Sidi rünau zo kemo Khrista kehou zorei bie kethachü mu kebukewa tei rei ze kesewaya. Election zhou we mha kevi mu puo zhoko medzilieketuo re mo zo. Derei uko thezho vikemoko se di mha kekra chü perhuwaya. Sidi election teiu pie u dzü keku mu u nei kemo mhatho chüwaya. Süla, tsiu va election mhathou la NBCC kitsa nu mhatho hau pie nunyü kezha puo chü di, kecha rei chü mu themiako bu kemesa kemezhü zhou nunu election balie morokesuo chathako pie kehou pete nu kepetha mu kepu zo vorzhie. Süla uko election tei hau pie mha kevü kebu kecüko chüwa mo di, puotei hau bu u nou kerü mu u neikecü mhatho puo chülie. Siro u pete keze di puotei hau la kecha chü di Ukepenuopfü bu uko khruoshükelieu chü thienyü. Uko mha hako nu kedie ze shükhe kecü kro puo sa se di kepushütuo. N jieha khashüketuou pie süki rüka ze keliwa hie. Miapuorei bu süki rüka khapie n vote, n jieha hau liwa hie. Va puo rübei n jieha khashükecü zotuo. Proxy agent puorei chü di election mhatho hau bie ketha chüwa hie thienyü. N thuo n za nunu n jiehau khashükecü zotuo. Puotei puo ze kesekecü, a vote cast shütuo di vokecü tei puo nu, leru mia a za nu khashüwa. Tsiu va u zemia puo ze kerüchü bakecü teiki a ki pukecü, haikecü tei ze keseta liro, Election Commission kitsatie nu vote challenge chüliekevi zho puo baya si. Tsie mhodzü rüka kenie süya si. Rüka kenie hau süwa di election voters ID card hau khapie, tsünu kebako pekieshü di mia n vie khashüwakecü vote challenge hau chülieyakecü a ki pu, u pete rei hau si ba di themia huomia nie u za se vo di kecürü mhatho chüwata liro, Election Commission kitsatie nu khakeshü u mezhü bakecü hau vote challenge chülie di u vote-u u thuo kha phreshükelie chü thienyü. Electoral roll nu n za thupie bata ro, no n jieha khashü morosuo. No khashülie mota ro kekreimia n sünu khashüwaya, mu sü kekrü. No mia puo yapie di mhotsu puo kepetsou ze keperhietasuo. Uko election zhou sü kehoupuorei u keneimia, u keneiu kedalie di süla u jieha khashülie vi. Sikecü la mia puo u ze di we u neiyakezhau ze kemhie motakecü la di, mia petsu, mia ze keperhiekecü mhatho chütasuo. N dzie ha khashüketuo no kekreimia ze kepu morei vi. Kikru, siezedzürie, siezanuo, pfuchinuo, keze di uko puo chütuo khe kecü mha hako ha se di themia donu rüchüdie chüta moro vituo. No kepekhre mhatho chü di, kekreimia hükecü mhatho chütasuo. Mha kekrei ca kenie u kehou nunu se kepu sashü kenyü kekrei kenie liro, kikru pete nu, mia krünuoko bu rei, mia puonuo shierei, mia zuonuo shierei, u nuonuo chatha di, uko mha kesuo hako nu, uko chüta mo di, puotou chü di, kemesa dzie hau puotei pevolieketuo, kikru keze di ketarho, kikru nu keze kerüchücie kecü rei se kepesishü. Mia nuonuo kechümia sirei, u krünuo puotsa puo la si tsolie mo bakecü huo nyi liro, puotsa puo lako se di kikru nu kepu di, puotou nu mha keviu chü di, uko Ukepenuopfü za chü kemeyielie khe kecü se di kezashü. Tsiu siro kehou kerüguo la nu, kehou nu deacon kechümia, pastoral lietho nu mha kechümia, kehou merei bu nu mhachüyakezhamia, khriesarü pie, thepfumia kehou nu thepie pfüyakezha, thenumia kehou nu thepie pfüyakezha, Sunday school nu kepetha chükecü morei thepie pfüyakezhamiako, le di political party puo yapie di thepie pfü, campaignko nu mia ze di mhachükecü sü kha. Kehou bu ketholeshü nu pushükecü kemhie, rhu rührüta mo di, mesa ba di, Jisu Khrista la kevor teiu tsolieketuo. Tsiu siro kepelemiako keze di huoniehuo chü kethepfu, huoniehuo rükhe rüguo balieketuo la, uko mhatho hakoha chüya. Mhanu mia huo mia nie political partyko nu kepekro morosuo bita, derei tsie pukeshü krotho hako nu, thepie pfü, theza puo pfü di keze zhapu mhatho nu tuoya liro, süko bu u resignation khashü di mhatho hako nu palie morokesuo süko se di kehou kitsa nu kecha thaya. Mha hako pete election suokecü, vi mokecü ikecü la mo di, kehou bu puotou chü balieketuo. Tsiu siro uko mha kehoupuo kechü nu zo shierei, thetu nu tha di mhachü ba morokesuo kehou thae haikecü thapuo kecü la, kehou thau rüguolieketuo, kepelemia kelhou rüguolieketuo la, kehoue haikecü se di kecha thaya. Ukepenuopfü bu uko khruoshü di kehoupuorei kedie ze shü di election tei hau rei pie uko kepele zhapu kevi puo chülie khe. Uko kemesa kemezhü zhou nunu u jihia mhatho hau chükeshü sie, Ukepenuopfü thuo uko la vikecü krütau khapie uko tsüshü zotuo. Uko kemesa kemezhü zhou nunu u jihia mhatho-u chükeshü sie, Ukepenuopfü thuo uko la vikecü krütau khapie uko tsüshü zotuo. A cie haki nu, uko kehou nu candidate mia se bakecüko za kieshü ro uko haki sharelietuo. Siro uko liethomiako, pastors, deaconmiako shierei sharelie di uko haki nu keze Kepenuopfü ki u mezhie melotuo. Dr. Neikesalie mu puo kinumia Dr. Juni Kire. Eno Khriehu mu puo kinumia Enoli Avi Liezietsu. Dr. Kekhrielhoulie mu puo kinumia Enoli Yeremian Arthur Hiome, nieko pezie rei haki sharelietuo mo. Uko deaconmiako mu pastorsmiako rei nieko pezie rei sharelietuo mo. Line kenie chü la rei ho, line kenie chü. Ketholeshü huo kropuo phrüpie uko chatha chülietuo. Tsaliko khu 9, khusokhu 7 mu nunu 10. Derei Jihova we disi baya, puoe mia nie pepituo puo kediba keseliete. Puoe kedietho nunu kijüu nie pepiya. Puoe kemezhü tou pie themia nie pepishüya. Jihovae mia u pese kezhako la kuda puo zo. Kemezhiekecü teiki kuda puo. N za kesikhe n peletuo, Jihova noe n pfhüyakezhako khawaya kemo la. Galatiako thuthe 6, khusokhu 7 mu 8. Mia bu u sewa hiecie, Ukepenuopfü krenyüwalie kenjü. Ukepenuopfü krenyüwalie kenjü. No prukeshüu rela zotuo. No n chüphou la cie vashü ro chüphou geinu kekau relatuo. Derei no ruopfüu la cie vashü ro ruopfüu geinu kechachie kerhei relatuo. Uko kenou rhe ba di, uko keze liethomiako, pastors, deaconmiako ze kenou rhe tha di uko mechü kecha chü di Kepenuopfü ki thie uko candidate hako la keze kecha chütuo. Peteu bu keviu chü thienyü, peteu bu keviu chücie kecü u kehou za nu rei se di nieko pesishüya, uko keze di kecha chütuo. Haleluya, kekhrie kemesa Niepuu a Puo Jihova. N kekhrie ngukemezhie n theza keviko la n pezie we. Thie no Niepuu, hieko krüta kevi keda laketuo, hieko krüta kepese laketuo tei hau nu, no thie Niepuu kerheiro se, hakoha khalapie Niepuu hieko ketsü la n pezie we. Kekhrie kemesa Niepuu no n kinu kevor, Jihova khrüprei khapie uko kelhou gei chüshücie. Uko bu nu Niepuu mha kehoupuo kechü nu zo shierei, Jihova khrüprei se di uko melou nu tuo di, mha kehoupuorei chü pepiliekevi, no kekhro mhasi khashücie. Mha kere uko ki vor zo shierei, uko bu nu kethepfu n kinu ngukelie se di, n chatha nunu mha kehoupuorei chü pepipie n nuonuoko chathaliekevi, no kekhro kekuo ngukemezhie chatha khashücie. No n kinu kevor mhasi mhale kevi se di n nuonuoko tsüshücie. Kekhrie Niepuu sorho sürei se di uko kelhou gei chüshücie. Thie Niepuu n kehoue uko kelhou la kethezie pie n tsüya. No theza kevi se uko ketsü. Uko bu nu Niepuu thie par di n themiako la nu u kelhou khashüliekevi, n themiako la nu u tei u zha khashüliekevi, n themiako la nu u mhasi mhale se di mhachüshüliekevi cha khrüpie uko ketsü la n pezie. Kekhrie kemesa Niepuu no ngumezhie di japie uko mia puo puo kecü kelhou gei chü di, uko kelhou geinu Jihova khrüprei, Jihova kepelemia kelhou zho thapie, hie Nagamia ki lashücie. Hieko rüvü rüphi zhükecü tei hau nu, no thie hieko krüta hako ha kelhou geinu, Niepuu Jihova khrüpreimia krüta kelhou zhorüli thalapie hieko themia pekie di, uko kelhou geinu n za chü kemeyiekelie chücie. Kekhrie Niepuu no japie uko kinumia, mia puo puo kecü kelhou gei rei chüshücie. U kimia nuoko kelhou la rei kethezie pie n tsüya. No japie uko kimia nuoko shierei tsü di, uko bu nu thie ketso ha, Niepuu uko khrükemeti, uko chü kethepfu di uko bu nu thie ketso uko ze di mha hako chü vorzhükecü la rei n pezie. No sorho sürei kepele theza rei se uko kelhou gei chüshü. N kinu kevor kekhro nune theza rei khapie uko kelhou gei chüshücie. Di uko bu puotei hau nu keze kere di mha kevi chü thaliekevi kekhro theza rei khashü. Japie u kitiekinu u nuonuo kechümia pete kelhou gei rei chücie. Puotei hau ze di u nuonuo kechümiako bu shierei, Niepuu n khrüprei n die ze nu lhou di, u krü ze kejiedu di mhachüshüliekevi kevi kekhruo theja rei khapie u kelhou gei chüshücie. Kekhrie kemesa Niepuu, no theja pie n kehou ketsü hako la rei kethezie pie n tsüya. No ngumezhie di Niepuu, n kehou menguyakezha tuoi, n kekhruo pfhüyakezha tuoi, no mia puo puo kecü kelhou gei kekhruo kekuo theja khashükelie chücie. A Niepuu, tsiu siro no japie thie kehou tsüphrümiako rei pete tsü di, mia puo puo kecü bu shierei mha kesuo chü michieliecie. Jihova die ze, Jihova khrüprei nu mhachüliekevi kekhruo kekuo theja khashü, japie Niepuu thie u political party agent chü di mhachüketuomia pete kelhou gei shierei, Jihova khrüprei khapie u melou nu chüshü, n kinu kevor nune kekhruo theja khapie u kelhou gei chüshükelie chücie. Thie Niepuu n kehou, thie hie krüta hakoha kelhou khapie n dzie nu n peleshü di, Jisu hie rhakelieu za nu a Puo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Uko cie zapu kenie bu kesie so di share puoteiu se lalietuo. Kerieu mia krapfhe puo Junior C tsali kemeza hudoko ki rünyülie mu süsie tsiedo Niepuu ketho kerhei die se vor uko pethashüketuo. Uko kepethapfü Eno Li Viphretuonuo Sorhie Associate Pastor bu share die kepu teiu selietuo. Cie zapu tei khapie uko tsüshüya. U themia ha pete rei u kelhou nu mha kevi puo mehou mu mha keviu pie u vie chülie nyü di lhou phretuoya. Sirei thie u kelhou nu uko seyie mehoshü liro, mha kekra kekrü zhüketa uko cie melie kepu. Thie uko kelhou zo tsatie mehoshü liro, mha kekra nu u kru mo batakecü, lhou kekrü batakecü, mha kekra kepu mu ngu di u seyieu dze lepie u nou kemezhie phre. Sirei themia we mha kevi puo mehou di lhoutuo ze ru, derei kiüdi u kelhou nu siro, u zhorüli kekrü mha kesuothuo chüpfütuote mu idi le lashütuo liro, meho pesu lakelie nu lekecü ki, thie themia kelhou nu kevi mu kesuo medzü pie, u kelhou nu kevi mu kesuo medzükecü hau nu, we kirapuo nu süu medzüya si, süu geinu u thau thapie u kieshü baketa ngu. Siedzekesiu Isaia teiki Juda rüna nu themiako lhou rüzhüthor baketa puo süteiki, Jihovae puotei kekra nu uko bu rüdilie morokesuo, rüdilie mo liro kepeka vorketuo uko ki pu. Jihova puo zho khapie uko tsü, puo die keviko se di uko ki pu. Siedzekesimia bu vor di puotei pete nu uko rüchü mu rüchü lakecü tei ze kese rei ukoe Jihova die rünyü mota, Jihova die khakeshüko chü zelie moketa uko cie melie phrüya Ketholeshü Keweu nu meho vo liro. Mu Jihova die khakeshüko chü ze moketa rübei mo, derei puo zhoko bie kedi la pie uko thuo uko kru nu shükelie uko phrülieya. Isaia 5:20 nu süla, cie nieko kesuo se vi mu keviu se suoyakecüko isi. Kezieu pie kezie mu kezieu pie keziu, kepfhü kemu mu kemu pie kepfhüyakezhako idi uko ki pu, cie nieko we chülietie. Uko keviu ngutuo zo shierei süu bie kedipie kesuou chüwa. Kesuou ngutuo ba zo shierei süu bie kedi la pie keviu chüwakecü. Jihova zhorüli kevi hako bie kedipie uthuo u kru nu shülie di lhou bakecü tei hanu, Jihovae uko ki, nieko kelhou hi kemhiekecü lhoukebako we cie chülietie ikecü se di u ki pu, kevi mu kesuo sikholie kere tei hau Israelko kelhou tei nunu, teiki nu sede mo we, derei Adam mu Iv unie geinu mhatho hau sede pie themia tsü. Sietsenu Adam mu Iv unie teizieu nu lhoukecü ki unie la zo we, mha kevi mu kesuo kedaketuo unie la sü ba mo, mha kevi mu kesuo kedaketuo pie unie tsüshü mo. Derei Jihovae unie bu nu mha kevi mu kesuo sikreilieketuo sü pie unie tsüshü mo, derei Jihovae unie bu nu te hanu letaliekelho la nu thezho puo pie unie tsü. Kerieki tho 2, 16 mu 17 ki uko ngulie. Mu Ukepenuopfü Jihovae themiau ki, n thuo teizie nu nhasi kehoupuorei rie tsütuolie, derei kevi mu kesuo kesi siu si we no tsülie lho, sü ketsü sie no sünhie sie petuo zotuo, sisü. Sidi uko la par Kerieki tho 3 hanu themia krüketa ngulie. Themia puo bu tsüsuo di pupie keba sibo süu si tsükewa la nu themia krüketa ngulie. Kevi mu kesuo kesi sibo hau kikecü puo ga? Ketholeshü ca va chayakezhamia puo thri kekreikecü nu sibo hau kikecü sibo puo sikecü pu. Rei uko thie kevi mu kesuo sibo hau Adam mu Iv unie bu kiüdi sibo hau tsühie nu, sibo hau si tsühie nu kecü pu ga kecü sü mehoshünyü ba. Kepenuopfü Adam mu Iv unie bu nu kedaliekevi kekuo pie unie tsü. Si motuo liro puo sietsenu sibo hau dze unie ki pushü mo mecie zo. Derei Kepenuopfü Adam mu Iv unie bu unie kelhou nu mha kedaliekevi kekuo sü khapie unie tsü, the freedom of choice. Mu Kepenuopfü kiüdi mha hau khapie unie tsüshü ga? Iliro, Jihovae kekhrie Kepenuopfü puo, puoe puo thuo themia ha se di nu, themia bu mhanyamhara puo mhie di, themia se di puo thuo puo medo chü di, themia kekha kere pie puo thuo puo medo chü di lhouliekevi ketho we. Derei Kepenuopfüe, kekhrie Kepenuopfü puo kecü la puoe kekuo hau khapie themia tsü, themia bu kedaliekevi kekuo. Mu Kepenuopfü, kekhrie Kepenuopfü puo kecü la puoe themia bu kedakelie hau pie unie u vie chülie di, se di Kepenuopfü ze kepero di lhoulieketuo la puoe kekuo hau khapie themia nuo tsü. Tim Keller, Americanmia theologianmia puo, mu puoe hau sibo si hau dze pu di, Kepenuopfü sietsenu Adam mu Iv unie bu sibo hau nu si tsühie nu kecü, pu menuo pie unie kieshüwatatuo kecü we. Hau tsülie liro süsie kikemhie kecü kro puo vortatuo si. Kepenuopfü explain chü menuo pie unie ki shüwatatuo, shüwa, sükeshü shie we. Mhatho hau unie sibo hau si tsü motalie vi idi pushü. Kekreilamonyü unie hau unie tsüwa liro puo süsie kimhie kecü kro puo vortatuo si unie siketa la nu, derei haue die ze mote. It is not obedience. Derei haue unie thuo unie dzevi le di unie mhatho sü chü motatuo. Süla Kepenuopfü sibo hau si tsü liro kimhie tatuo sikecü pu menuo pie unie kieshü mo, derei kedaketuo, n niethuo kedalie lo ikecü, kedaliekevi kekuo sü pie unie dzie nu shüshü. Khuso 4-u nu tinhou, Kerieki tho 3:4-u nu tinhou vor di thenupfü kedokecü. 4 mu 5 nu, n nie siatalie lho. Ukepenuopfüe n nie süu tsükelie sie mhirholie, mu Ukepenuopfü mhie di kevi mu kesuo sitaketuo si bakecü la sikecüu zo idi pushü. Dieca kemeyie kropuo, n nie mhirho parlietatuo ikecü se di unie ki pu. Adam mu Iv unie sibo siu tsükelie ki unie mhirho parlie ketho. Unie kelhou nu, ciewe mha hau suo, mu mha hau vikecü unie sü si parlie. Sidi unie kelhou nu, unie methuotuokecü hau, methuoketuo hau mha kesuo puo le ha, kethenga mhatho puo le ha kecü unie sü si parlie. Mu khuso 7 nu sidi unie chiedenyü terhü pie kemalie di se unie nei terhükecü Ketholeshü u ki pu. N nie Ukepenuopfü mhietatuo mu sü chü kethota zo. Kerieki tho 3:22 nu Jihovae, Ukepenuopfü Jihovae sie, siro Ukepenuopfü Jihovae sie, hare, themiau kevi mu kesuou si di u mhiete isi. Puoca unie Kepenuopfü bu puothuo puo thau nu thalie monyü, unie par di Kepenuopfü thau nu thatakecü. Unie Kepenuopfü bu kevi kesuo hau pepipie unie tsü monyü, unie thuo Kepenuopfü thau nu thalie di, hau vi mu hau suo ikecü Kepenuopfü thau nu partakecü ngu. Kepenuopfü unie khrie kebau. Kepenuopfü tezieu nu themia nuou chüshü di, mha kevi pete pie unie tsüshü, puo kekhrie pete pie unie tsüshü, unie ze kepero zo di, keze puo chü di, unie ze kepekro keba hau, unie la pele tsilie kereketa, unie kelhou nu sede vü. Kepenuopfü unie khrie keba hau, unie la tsi mota. Sidi mhasiu tsüshü liro, mhasiu si hau tsü mo ba liro, unie nei tsi mo bata mecie morei unie satisfied chü tsilie mo di lhou bataketuo. Kepenuopfü pele ba ro unie kelhou nu keka mha kekra kropuo ze kese bata mecie ha, unie sikecü kele nu le sikecü le parta. Kepenuopfüe unie la mha kevi pete kesepie unie tsüshü zorei, unie thuo unie khapie Kepenuopfü thau nu shülie di, sünu shülie liro, unie Kepenuopfü ki rei mha pepi pevikuo pie unie thuo unie vie chülie mecie zo ikecü thau nu parta. Adam mu Iv unie geinu sede di thie ketso themia ha, mha kevi mu mha kesuo hau si kebukecü u kelhou nu teisonhie we sü ze kese mu teisonhie sü ze lhoutuotakecü. Kepenuopfü thuo zo moro, miapuorei mha kevi mu mha kesuo pepipie uko tsüshülie lho. Mu puoe sü pepipie uko tsüshü. Ketholeshüu khapie uko tsüshü. Ketholeshüu geinu uko bu mha hau vi mu mha hau suo ho ikecü puo thapie u kieshü. Ketholeshüu geinu thie Kepenuopfü u moral standard hau khapie uko tsüshü. Puo nuou Jisu Khrista bu kelhou vi tsikecü puo lhoupie, thakie kevithou chüpie uko kieshü. Sidi puoe sünunu puo thela chü mo we, derei puoe kedaketuo pie a mu no avu tsüshü. Thie kelhou mehoshü liro, mha kesuo puorei mia krau suo zo mo idi puta liro mha süu pie keviu chüte. Mha kevi puorei mia krau hau vi phi zo mo le, hau puotou mo le idi puta liro mha süu pie mha kesuo puo chüte. Thakie uko kekho kevakecü se di nu thie mha puo mo tuote. Keze balie reta liro kilieta, kekhrie mekuta liro kilieta. Thie gay marriages, thenumia mu thenumia keze lhoukecü, thepfumia mu thepfumia keze kisükiya chükecü, kekhrie lieta liro idi hau se di u mezhü chü. Sidi thie mha hako se di mha puo mo tuote. Seyie kekra mha hako puotou zo idi se di legalize shüwa idi se lhou tuota, u kelhou zhorüli chütuote. Rüka cha chütie leshükhe, u ya ngulietakecü sie puotou zo. We thie rüka cha, rüka ngulie di, se di mha kevi puo chü lawaketa sie sü puotou zo. Se vor di kehouki nu u ten tithes puo khashüwaketa sie puotou zo. Se vor di mha kejü ketsopfhümia tsüshülieketa sie sü puotou zo idi uko leta. Dietho mo di mha puo chü khrielie rei, se vor di Niepuu mhodzü, Niepuu thezie shülieketa sie sü, Niepuu japie u tsüshüte mu idi se vor Niepuu mhodzü mha kevi puo chü ba kemhie di, uko u rhie chü di se la vor Niepuu theziekecü tei ze kesete. Thie uko kekhrie keba mha kevi puo we, mha kevi chü keba mha kevi ketho zo, kejü ketsopfhümia khruohi keba chü morosuo bi zo. U mhatho chü khrieliekecüko se di vor Niepuu mhodzü puo thezie shü morosuo bi zo we, mha kevi ketho we hako. Derei uko thie u kelhou nu mha keviu mu mha kesuou, supuo bu medzüpie uko tsü bate mu, supuo bu sü medzüpie uko kelhou nu peta ba bate mu. Thie themia kelhou mehoshü liro, themia uthuo sü medzüpie u tsüshütuo liro, themia kelhou, themia nu le ha, themia khrukhre mothor, themia kelhou rei mehoshü liro, rüdi rüli si zhüyakecü kelhou puo. Ndu kelhou mehoshi, kekho kevakecü we, kenyüthor, kekrüthorkecü uko pu mo me. Gay marriagesko, süko we kephouma thor we idi ndu we uko si tha mo me. Kedietho pie u mhokuo chü di uko lhou tha mo me. Derei thie we mha hako pete bie kedipie, rüdi la pie mha hako mha kevi puo we idi pu thate. Themia uthuo u geinu mha medzütuo liro, kevi kesuo hau medzü pie u tsütuo liro sü rüdi rüli si zhütuokecü. Derei Kepenuopfü we rüdi rüliyakemo Kepenuopfü. Mu puo khakeshü zhorüliko rei mhakipuorei rüdi rülitalie lho. Themia thuo doni chü di lhoutuo zo shierei, puo zhorüliko rüdi rülitalie kenjü zo. Puo zhorüliko mhakipuorei khrie la cürwalie kenjü zo. Ndu krakebau thie rei kra ba zotuo, mu südu rei Kepenuopfü la we sü kra la phi zotuo. Billy Graham, Isaiah 5:20 hau pemvü di puo die pu di, thie themia u kelhou nu, uthuo mha keviu se kesuou, kesuou rei se keviu di lhoutuoyakezha. Kiüdi hitaya mo idi puoe pukecü puoca kro puo nu puoe sü pushü, ca puo liro, u kelhou nu mha puo chü khrielie nyüketa ki, themia ha puo thuo, puo kelhou nu mha puo chü khrielie nyü keta sie puoe, puotou kemo puorei bie kedipie puotou di puo mhatho chü khrielieya. Sidi puoe puo chü suokecüko rei bie kedi la pie puo kru nu shülie di puo sü chükhrielieya. Mu hateiki themia mha chükhrielie nyü, mha puo chükhrielie nyü di lhoukecü ki puo moral valuesko rei bie kedipie puothuo puo kru nu shülieyakecü. Siro ca kenieu, u nou le bie kekrükewa ki, themia nou le kepu ketha kemhie di khrukhre mo thor zo. U nou le lekecü a kethegolieta zhü sie, morei a neilieta zhü sie sü mha hau puotou zo le idi letaya mu sidi we süteiki Kepenuopfü zhorüli rei bie kediwayakezha ngu. Derei Kepenuopfü mhodzü ki we puo puketha kemhie di kra di pukeshüu themia nou le rüdiketa la nu sü kra mo di kra date le ha ikecü puo mhakipuorei sünu lerlie kenjü. Morei puo hau teiwe idi pukethau themia nou le rüdikeba la nu puoe hau keduo puo tei mo zhate ha ikecü, tei date ha ikecü sünu lerlie kenjü zo. Kepenuopfü mhakipuorei puo zhoko biepie themia nou le kru nu lerlie kenjü zo we. Ca seu, uthuo u rüli leketa ki, themia ha kidepuorei uthuo u khrie si. Uthuo u dzevi la, we pralietuo kecü shie we, a vilietuo kecü shie we, idi mha biepie uthuo u medo chü, uthuo u kru nu sü, Eve kelhou rei mehoshücie, puo sibo ngu di, puo siu tsü liro, a mha silietuo kecü shie we, idi puo sü tsünyü parta. Puo siu rei ngupie tsüvi se zo kecü mhieta mecie. A mevilietuo kecü shie we, kekrüta zo shierei mha molie ha ikecü. Sidi Billy Graham-e pukecü thie themia ha uthuo u dzevi la nu Kepenuopfü bu, Kepenuopfü biepie u thedemia chü, u ze ketukecümia mhie di, Kepenuopfü kerei pie uthuo u medo kemhie di lhou batakecü pu. U kelhou we, u vie mo we, Kepenuopfü vie. Mu Kepenuopfü bu nu thie zhorüli kevi hau, moral standard hau thapie uko tsükhe. Siro, Tim Keller pu lakeshü, thie, themia kekra, Kepenuopfü bu nu puo thau nu thalie mota di, uthuo u pie Kepenuopfü thau nu shülie di, thie themia kekra u kelhou nu, mia kejo vapie mia tsü mo di lhoutuote. Puo tha tsü nu thakecü we, puotou u ngumvümia se, puoe ngukezhü ngu bate mu tsü, puo mha kesuo chükeshü la nu puoe sü ngu, he deserves that, puoe ngukezhü ngulie bate mu tsü idi mia kejo vapie mia tsü mo. Siro uthuo, u nou kehoukeruo chüpfü di lhoutuotakecü. Kepenuopfü thau nu thalie di, uthuo u nou kehoukeruo chüpfü, südu kikecü puo vortuo shi, kimhietatuo shi, idi le di, uthuo u nou kehoukeruo chüpfü di lhou batakecü. Derei we thie, Kepenuopfü bu puothuo puo thau nu thalieta liro, Kepenuopfüe puothuo puo dieu nu pu se, Romiako 12 nu phrükeshü kemhie di, khepu puo mesekecü puo pu se. Sidi u bu u ngumvümia rei khriepie, khrielie nukecü, u ngumvümia kejo vapie u tsü nukecü pu se. Thie siro, themia krüketa ze di, huoniehuo pejokecü kelhou hau sedelie. The blame game began with the fall. Thie, as Adam-e Eve pejo, Eve-e tinhou pejo la, idi thie themia huoniehuo pejoketa ngu. Moral standard hau, thie zhorüli kevi hau kepukeshü ki, a rei nieko pejo, mu nieko rei a pejotakecü. Sidi huoniehuo mele, huoniehuo tha di thie uko lhoutaya. Themia pete rei kephoumamia phre. Kephouma zie tupfü di lhoukebamia phre. Jisu Khrista geinu mo liro, uko thie kephouma hau nunu talieketuo puo cha kekrei puorei ba mo we. Derei Khrista Jisue u khriethor di, kephouma hau nunu uko rhalashütuo, mu puoe krus geinu kelhou kesa puo pie u tsüshütuo kecü puoe sü, Kepenuopfü geinu, Khrista geinu khapie uko mia puopuo kecü tsü. Adam mu Iv unie phoumakewa sie unie michie di lhouta. Sidi unie vo di teizieu nu rüsü batakecü ngulie. Derei Kerieki tho 3:9 nu, Jihovae unie pfhü vor di unie ki, No kirapuo ba ga? Idi Adam ki pu, No kirapuo ba ga? Thie die hau Kepenuopfüe avu ki puyawe, No kirapuo ba ga? Unie Kepenuopfü teizieu nu unie pfhü pezüketa la nu, puoe unie ki No kirapuo ba ga idi unie pfhü pezüketa la nu sü pu mo. Derei puoe themia bu nu Kepenuopfü, themia thuo jota zo shierei, kesuo nu lhoutuota zo shierei, Kepenuopfü themia pfhüyakecü, themia kieyakecü, puoe sü themia bu silie nyükecü la nu, No kirapuo ba ga kecü hau se di unie ketso. Khrista Jisu pelekelie khe, kelhou kesa puo pie uko tsütuo, mu kelhou kesa hau nu, Kemesa Ruopfü bu uko khruohi di, uko bu nu, puo kinu kevor, kevi mu kesuou sikreilieketuo kekuo pie u tsütuo kecü, Ukepenuopfü uko pfhü ba zo we. Mha huo nu puo zhorüli tsolie mo di uko rüsütuo me? Mha huo nu uko chütsi tsolie mo di uko kemha chütuo me? Kepenuopfü thie uko pfhü di, No kirapuo ba ga, a kirapuo ba ga, avu ketsoya we. Paul kelhou mehoshü liro, Paul we, Jisu Khrista ze kesekelie sie, puo kelhou rüdi tsitotakecü puo, sikecü kelhou puo uko ngulie. Derei Paul zorei pukecü, puo kelhou nu thezho kenie ze di kesü di lhoutuoyakezha Paul rei pue, Romiako 7:21 mu 6 ki phrüshü liro uko ngulietuo. Thenieu nu, a mha kevi chünyü kesie ki mha kesuou a khieki bataya isi. A mha kevi chünyü kesie ki mha kesuou a khieki bataya le. Themia ha, u kevi kekuo se di mha hau penyülie kenjü zo. Derei Kemesa Ruopfü u khruohishü di u bu hau penyülie vi we. Paul pukecü Romiako 8:2 nu, Khrista Jisu nu kelhou kerhei Ruopfüu zhou thuo kephouma mu kesia nunu a süphraliete isi. Ruopfüu thuo uko khruohishü di uko bu hanu parlie kevi we, kevi zo we. Mha kevi puo mu mha kesuo puo ze kesü, ze keperhie si di uko lhoutuo zotuo. Derei uko thie lhoukecü hau nu, Paul-e Romiako 12:9 nu pukecü mha kesuo rütselie mu mha keviu rüyalie idi pushü. Uko mia kedipuo u kelhou nu mha kesuo rütse di lhouya si. Thie, u thuo Kepenuopfü thau nu tha di, hau mha keviu mu mha kesuou idi pu thata liro, we mha kesuou rütsekecü hau nu, u zha kesuomia chütalie vi. Derei Kepenuopfü bu nu, mha hau suo we, mha hau vi we ikecü u kelhou nu, Kepenuopfü bu nu sü, kedapie u tsüshüta liro, we mha kesuou rütse rei, rütse di lhoutatuo kecü a pele we. Siro sidi, mha kesuo rütsekelie sie, uko mha keviu rüya, mha keviu mengu di lhoutatuo. Romiako 12:21 nu pukecü, mha kesuo bu n ki kuolie hie, mha keviu se kesuo penyüliecie idi pu. Thie n du ki puotei rekuo zhie. sodu rüli lekeshü ki, süki rükuo zolho mecie, thie ki rükuo zolho mecie. Themia kelhou rüzhüthor keba hau nu, we u kelhou nu, Kepenuopfü bu puo thau nu thalie di, Kepenuopfü bu uko khruoshü di, kevi mu kesuo kedakecü hanu, Kepenuopfü sanyü di, kevi mu kesuo kedapie u vie chükelie chü thienyü. Thie uko kepu mu kepu la zhükecü kemhie, Nagamia election tei hau nu, puotei kemeyie puo te uko la, u kepele dojükecü tei puo te. Kepeleu se di lhoushütuo mo, thie kijüu mhaleu bu u tesükhrüwatuo si. Kikecüu bu thie avu moral standard hau pepipie avu tsütuo ga. Kepenuopfü bu nu thie haue viwe mu hau nu kepelemia puoe hamhie di lhoushü morosuokecü puo tha sünu Kepenuopfü bu avu khruoshü di sünu lhoushü di puotei kemeyie tei hau nu zhapu kevimia puo, zhapu kevimiapfü puo chüshükhie. Mu avu thie mia krau hau viwe, hau suowe idi mia krau thie seyieu pepipie mia tsükeba sü bu avu tesüpie sünu vowa di Kepenuopfü zhorüli keviu nu lhoulie motakecü chüwatuo si. Thie kedaketuo pie n dzie nu süsü, mu kedaketuo pie a dzie nu süsüwe. Kepenuopfü derei kedaketuo pie themia dzie nu süsü, sirei Kepenuopfü thuo u nie kecüketuo we Kepenuopfü puo thuo tuo, mu puo thuo puo zho puo rüli, puo khakeshü rüdi rüli kemo zhorüli, kemesa zhorüli, kedietho zhorüli, kekhrie zhorüli hau se di u nie pepituo, puo thuo puo nie, puo thuo puo zhorüli geinu u nie pepi phre zo. Kepenuopfü bu capie kepelemia puoko mia puopuo kecü tsü di, keviu pie keviu lie, mu kesuou pie kesuou lie idi Kepenuopfü kekuo se di nu mha keviu se di mha kesuou penyüpie u vie chülie di kuokeliemia chü phrekelie chü thienyü Niepuu bu japie uko pete chü phreshükelie chücie, pete pezie. Niepuu die kevi tsüko la uko kepethapfü pezie. Mhathochie nu nie pelekeshü kemhie, nie nei sie di vor zapu chükeshü pete mu ler di, Niepuu kerüsuo kehou nu kepekro kebako, mu online nunu kepekro kebako pete kepezie se pesishüyawe. Ukepenuopfü bu japie uko mia puopuo kecü tsüshükelieu chülie thenyü. Uko thekha nu keze tsali khu 240 hau kelipie Ukepenuopfü tshelalietuo. Puotei khapie tsali krütanie tsüshüya. Thekha tsali khu 240, ngulieta ro pete keze sie thalie di keli lalietuo. Uko thekha nu pete keze mechü kecha chülietuo, kecha chükecü ki, tsiedo kerüsuo kehou nu mhahuo u rüchülie liro süu se Ukepenuopfü ze kerüchülie, u nounyü kebako se Kepenuopfü ze kerüchülie mu nhü kepesikeshü kemhie, thie uko kehou nu kesia puo nyite kekru la di kecha chüshü sidi uko pete keze mechü kecha chülietuo. Tei pesotho keba hie Puo n pezie we, no thie puotei kevi bava dobu ma kere hau khapie hie tsü di, Niepuu hie bu n mhodzü nu vor di kese kengukelie hako la kethezie khapie n tsü we. Niepuu no zha sorou khapie hie tsü di, hie bu hie mhatho mhachüko chülie, hie süphrüko chülie di nu, Niepuu tsiedo ler di, si mu zi di n rüsuoliekevi, n die rünyüliekevi, n zapu chüliekevi puotei hako khapie hie ketsüko la kethezie khapie n tsü we. No japie hie mia puopuo kecü tsü phreshücie sidi hie bu Niepuu n mengu di n pfhü kevor kemhie, n theja hako lie pie hie pie chülie. N mhasi hako se hie mhasi chü pekra lalie di nu la hie kitiekinu vo lalieketuo, hie kelhou nu lhou lalieketuo no hie khruohi chücie. Niepuu hie tsiedo n kituo pfü kepethako kephretuonuo ki nu sikelie kemhie di, Niepuu hie huo ki bu hie nu le se, nu le chü, nu le mhodzü khaya we. Hie par di nu, n tha nu tha di hie thuo kevi kesuo keta pie, hie thuo kevi kesuo pie hie themia tsükecü tei huo nyiya me no süko la hie kejo ba shücie sidi, hie bu no n ketho die nu hie ki thupie kecü hako rükra hako pele di nu hako medzi di tuo shülieketuo, hie bu hie nu le hako se par di nu n zo rüli hako khriewa molieketuo no hie khruohi shücie. Hie themia bu par di nu n chü nu, n tha nu tha di nu themia chatha kekrüwakecü sikecü mhatho puorei chüwa hiecie derei, no teigei nu mhasi khapie hie mia puo kecü tsü phreshü di hie bu Kemesa Ruopfü bu hie chü di nu kevi kesuo hako ketalie di nu n zo rüli hako se di nu lhoushü di mia bu hie kelhou geinu n si peviko salieketuo no hie khruohi shücie. Niepuu hie tsiedo hie kehou nu kesia puo nyikecü nu no japie kikru hako di tsüshücie, puotei tuo ki kenei theja hako di khapie puo mia puo kecü tsü phreshücie. Pelekelie la kemerü Kepenuopfü bu kenei mu nune pie nie kechü chücie. Mu nie kemerü süu bu Kemesa Ruopfü kekuo geinu kra kechü sakelie chücie. Amen.